አይ እንዴት ናቸው? ዛሬ ደግሞ የምናየው ሮቴሽናል ሞሽን ነው ቻፕተር 6። በዚህ ቻፕተር ውስጥ እንግዲህ የምናየው ከፔጅ 118 ጀምሮ 118 እስከ 142 የሚኖረን ወደ 24 ፔጅ የሚሆኑ ሮቴሽናል ሞሽን ላይ ዲፔንድ ይሆናል እና በእንደዚህ ውስጥ እንግዲህ የምናየው ሮቴሽናል ሞሽን ራሱን የቻለ ሮቴሽናል ሞሽን ዊዝ አንጉላር ማለት ነው ላይክ አንግል ፈጥሮ ሮቴት የሚያደርግ ማለት ነው። ቴንጀንሻሉ ወይ ደግሞ ሊኒየር ሞሽን ወደ ሮቴሽናል ሞሽን ሲኖር ሮቴሽናል ሞሽን እንግዲህ ሁለት ዳይሜንሽን ያለው ስለሆነ ማለት ነው ሪዞልቭ ይደረጋል ወደ ሆሪዞንታል እና ቨርቲካል። ለዚህ ደግሞ ሮቴሽናል ሞሽን ቱ ዳይሜንሽን ነው ማለት ነው። ሌላው የምናየው ሮቴሽናል አባውት ኤ ፊክስድ አክሲስ እናያለን። በዚህ ውስጥ ፊክስድ አክሲስ ስንል እንግዲህ ላይክ ኢነርሺያ ኢዝ ኢኳልስ ቱ mr square. Inertia is simply the distribution of mass on a given axis of rotation ማለት ነው። የተለያዩ ማሶች አንድ አክሲስ ላይ ሮቴት ሲያደርጉ ምን ይባላል? ሞመንት ኦፍ ኢነርሺያ እንላለን። let's say mass 1 mass 2 mass 3 እያልን ብንሄድ ኢነርሺያቸው ምንድነው የሚሆነው? the sum of mr square ማለት ነው which is equals to m1 r1 square plus m2 r2 square እያለ ይቀጥላል ማለት ነው። በዚህ ውስጥ እናያለን። ሌላኛው ቶርኪ እና አንጉላር አክሰለሬሽን እዚህ ውስጥ እናያለን። ላይክ ቶርኪ ማለት ተርኒንግ ኢፌክት ነው። አንድ ነገር ሮቴት እንዲያደርግ የሚያደርገው ሮቴሽን ቶርኪ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ቶርኪ is given by r cross f ማለት ነው when the radius is perpendicular to the force applied። በዚህ ሰዓት እንግዲህ በዚህ r is equals to r sin theta times f ብለን ነው የምናስቀምጠው። therefore ሌላው አንጉላር አክሰለሬሽን እናያለን። አንጉላር አክሰለሬሽን ቴንጀንሻሉ ይሄ ከሆነ አንጉላሩ ይሄ ነው ማለት ነው። አንጉላሩ አልፋ ይሆናል። ሌላው ሮቴሽናል ኪኔቲክ ኤነርጂ እናያለን። ኪኔቲክ ኤነርጂ is energy due to motion ነው 1/2 mv square የነበረው ሮቴሽናል ሲሆን ኪኔቲክ ኤነርጂ ሮቴሽናል 1/2 i ኦሜጋ ስኩዌር ማለት ነው። ለዚህ የኪኔቲክ ኤነርጂ ሮቴሽናል እናያለን። በዚህ ውስጥ ደግሞ የሮቴሽናል ዳይናሚክስ ኦፍ ሪጅድ ቦዲ እናያለን። ሮቴሽናል ዳይናሚክስ ኦፍ ሪጅድ ቦዲ ለምሳሌ ዲስታንስ is equals to v average times t የነበረው ቴታ is equals to ኦሜጋ average times t አምስቶቹን ኢኩዌሽኖች ማለት ነው። ut plus 1/2 at ስኩዌር የነበረው ቴታ is equals to ኦሜጋ ኢኒሺያል t plus 1/2 alpha t ስኩዌር s is equals to v square minus u square over 2a የነበረው ቴታ is equals to omega final square omega initial square over 2 alpha ይሆናል። distance is equals to v final t minus 1/2 at squared ወዴት እንቀይረዋለን? ቴታ is equals to omega final t minus 1/2 alpha t square ይሆናል ማለት ነው። ለዚህ ዲስታንስ is equals to v average times t ማለት v final plus v initial over 2 የነበረው times t ምን ይሆናል? ቴታ is equals to omega final plus omega initial over 2 times t ማለት ነው። ስለዚህ አምስቶቹን ኢኩዌሽኖች በዚህ ውስጥ በምን በሪጅድ ቦዲ የሮቴሽናል ዳይናሚክስ ኦፍ ሪጅድ ቦዲን ከቨር እናደርጋለን። ሌላኛው ፓራሌል አክሲስ ቲረም እናያለን። ፓራሌል አክሲስ ቲረም ደግሞ አንድ ፖይንት ላይ ሆነን ፓራሌል አክሲስ ቲረም እንዴት እንደሆነ እናያለን። ለምሳሌ አንድ ሮድ ሞመንት ኦፍ ኢነርሺያውን እናውቃለን። ሞመንት ኦፍ ኢነርሺያ ኦፍ ሮድ ኢዝ 1/12 ml ስኩዌር ነው ሌንግዙ ማለት ነው ማስ ኦፍ ዘ ሮድ። ስለዚህ let's say እዚህ ጋር ሴንተር ኦፍ ማሱ እዚህ ጋር ነው። ሴንተር ኦፍ ማስ የዚህ እዚህ ጋር ቢሆን እዚህ ላይ ብንጠየቅስ ለምሳሌ ጫፉ ላይ ብንጠየቅ ያን ጊዜ ምንድነው የምንለው ማለት ነው? ፓራሌል አክሲስ ቲረም ማለት ነው። therefore parallel axis theorem at point A ለምሳሌ point A ላይ ቢሆን የሴንተር ኦፍ ማሱ ፕላስ 1/2 ml ስኩዌር ይሆናል ማለት ነው። ወይ ደግሞ መጻፋችን ላይ እንዳለው d ስኩዌር ማለት ነው። d ማለት the point from center of mass ማለት ነው። point from center of mass ከዚህ እስከዚህ ያለችው ግማሿ ማለት ነው። ስለዚህ ያ በፓራሌል አክሲስ ቲረም ከቨር እናደርጋለን ማለት ነው። ሌላኛው አንጉላር ሞመንተም ነው። አንጉላር ሞመንተም እንግዲህ የቴንጀንሻል ሞመንተም አንጉላሩ ነው።
ስለዚህ ቴንጀንሻል ላይ ምን ብለናል? ሞመንተም is equals to m times v ነው። ማስ ታይምስ ቬሎሲቲ ኦር ማስ ታይምስ ስፒድ ማለት ነው። ሞመንተም ማለት ምን ብለናል ከዚህ በፊት? ሞመንተም is the situation, it is the situation in which it is too hard to stop the motion of the body due to its mass and speed ወይ ደግሞ ቬሎሲቲ ማለት ነው። እንግዲህ ከፍተኛ ማስ ያለው ከፍተኛ ሞመንተም አለው፣ ከፍተኛ ስፒድ ያለውም ከፍተኛ ሞመንተሙ ከፍ ያለ ነው። ለዛ ነው ብዙ ጊዜ መንገድ ላይ ስንሄድ አስተውላችሁ ከሆነ ትንሽ ነገር ናት ብለን መንገዱን ክሮስ አናረግም። ለባይስክልም ይሁን አንድ ትልቅ ትራክ ቢመጣ ትራኩ አይ ስፒድ የለውም ብለን መንገዱን በፍጥነት ከማቋረጥ ወደ ኋላ አንልም። ስለዚህ ባይስክሉም ይሁን ትራኩ ሊጎዳን እንደሚችል ስለምናስብ ነው። therefore አንዳንዴ ሞመንተም ምንድነው የሚባለው? ሞመንተም saves the life ይባላል። በፊዚክስ እንግዲህ ሞመንተም p saves life ይባላል። ለምንድነው saves ያልነው? ሴቭ ያደርገናል ማለት ነው። አንድ ጉዳት እንዳይደርስብን ቀድሞ የሚነግረን ሞመንተም ነው። አንድ ጥይት ማሱ በጣም ትንሽ ሆኖ ነገር ግን ስፒዱ ከፍ ስላለ ሊጎዳን እንደሚችል የሚነግረን ሞመንተም ነው። አንድ በጣም ትልቅ የሆነ ቡል ቢመጣብን ወይ ትልቅዬ በጣም ወፍራም በሬ ቢመጣብንም መንገዱን የምንለቅለት ለምንድነው? ማሱ ከፍ ያለ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ሞመንተም ኢንክሪዝ የሚያደርገው ማሱ ኢንክሪዝ ሲያደርግ ነው። ቬሎሲቲ ኢንክሪዝ ሲያደርግ ሞመንተሙ ኢንክሪዝ ያደርጋል። ስለዚህ ይሄ የቴንጀንሻል ወይ ደግሞ ሊኒየር ላይ ነው። therefore ሞመንተም አንጉላሩ ኤል ነው ማለት ነው። therefore p is equals to mv የነበረው l is equals to I times omega ማለት ነው። ከዛ ቀጥለን ኮንዘርቭድ ያደርጋል። እንግዲህ 10ኛ ክፍልም እንደተማራችሁት ሞመንተም አንጉላር ሞመንተም ኮንዘርቭድ ያደርጋል in the absence of torque ማለት ነው። ሊኒየር ሞመንተም ኮንዘርቭ የሚያደርገው የፎርስ አብሰንስ ሲያደርግ ወይ ደግሞ in the absence of force ሊኒየር ሞመንተም ኮንዘርቭድ እንደሚያደርግ አይተናል። እንደገና ደግሞ የዚህኛው ምን ያደርጋል ማለት ነው? ኮንዘርቭ ያደርጋል ማለት ነው። ሌላኛው እዚህ ጋር የምናየው ስለ ሴንተር ኦፍ ማስ ኦፍ ሪጂድ ቦዲ እናያለን። ይሄ ማለት የሰርኩላር ሪንግ እናያለን፣ የዲስክ የሮድ እና የስፊር እናያለን ማለት ነው። ስለዚህ ምንድነው ያደረኩት? ይሄንን ሙሉ እናንተ መጻፋችሁ ላይ ያሉትን አንዳንድ እንትኖችን ማንበብ ትችላላችሁ። እኔ በሾርት ኖት ያዘጋጀውላችሁን እሱን ሼር አደርጋችኋለሁ። ከዛ ደግሞ ተመልሰን የሪቪው ኩዌስችኖቹን እናያለን ማለት ነው። እስከ መጨረሻው ከኔ ጋር ቆዩ። ቪዲዮውን ከወደዳችሁት ሰብስክራይብ አድርጉ፣ ላይክ አድርጉ፣ ሼር አድርጉ። ከኔ ጋር ቆዩ። ቻፕተር 6 ሮቴሽናል ኦር አንጉላር ሞሽን። የመጀመሪያው ሰርኩላር ሞሽን ዊዝ አንጉላር አክሰለሬሽን ነን ዩኒፎርም ሰርኩላር ሞሽን ነው። ማን ሮቴሽናል ወይ ደግሞ አንጉላር ሞሽን is a circular motion with angular acceleration which is alpha ማለት ነው። ሌላኛው ነን ዩኒፎርም ሰርኩላር ሞሽን ነው። a rigid body rotational or angular motion was rigid body. Rigid body is idealized model of a body which has a perfectly definite and unchanging shape and size. Rigid bodies that doesn't stretch or compress or otherwise deform. These are said to be a rigid body. The motion of the body can be motion of a rigid body about a fixed axis, can be a body rotating about the axis or a fixed axis. When the body is fixed, moving on the axis body or a fixed body, it is said to be the motion of the rigid body. Motion of a rigid body about non-fixed axis is a body rotating without a fixed or fixed axis. Now let's see two types of rotational rigid body. One, rotational kinematics of a rigid body and rotational dynamics of the rigid body. What is a rotational kinematics of rigid body? Right? Rotational kinematics. It describes in terms of the position. This is in terms of position, in terms of velocity, acceleration, and their variation with time. Describes the relation between angular displacement, angular velocity, and angular acceleration with time t. Let's see angular displacement.
angular displacement is the displacement on a given angle. Let's say this is from point A to point B. Let's say point A to point B. This is the arc length of this circle. Therefore, this is a tangential displacement. Here is the angle theta, and here the angle or the circle has the radius r. So the relationship is equal to what? The circumference of the circle is 2 pi r, which is theta is equals to 2 pi ማለት ነው ወይ ደግሞ theta 2 pi r 2 pi radian ማለት ነው. Therefore, one revolution is equal to 360, which is 2 pi in radian ማለት ነው. ስለዚህ ትልቁ ዩኒቱ revolution, and the next one is degree, and the smallest unit is radian. What is the relationship between tangential and angular displacement? It is given by this formula. Tangential displacement is equals to theta times r. Theta times r. Look, s is changed into theta in case of what? Angular. Speed is changed into omega. Acceleration is changed into alpha. And force changed into torque, mass into inertia, momentum p into l. ከዚህ በላይ እንግዲህ ሌሎቹ ማየት ይችላልላችሁ. Therefore, እነዚህ ላይ ምንድነው ማድረጉ? በሶስቱ ላይ ታይምስ አር ማድረግ እነዚህ ሶስቱ እዚህ ጋር ጨረሰ ማለት ነው. ምን ማለት ነው? The relationship of tangential velocity and angular velocity is tangential velocity is equal to angular velocity times radian. Tangential acceleration is equal to angular acceleration times r. Therefore, the relationship looks like this model, where theta is measured in radian, degree, revolution, and revolution. One revolution is equals to 300 degree, which is 2 pi radian is equals to theta. This is always true. Theta ጋር እኩል ነው. Therefore, 2 pi rad is equals to 360 degree ከሆነ 2 pi አንዱ ስንት ይሆናል ማለት ነው? 2 pi over 2 pi ማለት ነው. ይሄን በዚህ ጋር ብናጠፋ አንድ ራድ ይቀራል. 1 rad is equals to 360 divided by 2 times pi means 3.14 አባዝተን 360 over 8 to 6. ይሄን ስናካፍለው 57.3 degree ይመጣል. Therefore, 1 radian is equal to 57.3 degrees. Angular velocity. The rate of change of angular displacement is known as angular velocity. Therefore, angular velocity is equals to change in theta over change in t. Instantaneous angular velocity is the angular velocity at a given time as x approaches to 0. ስለዚህ ምንድነው angular velocity instant is limit of x as x approach to 0, change in theta over change in t. The SI unit of omegas are rad per second, revolution per second, degree per second, revolution per minute ማለት ነው. In uniform circular motion, angular velocity is constant. In non-uniform circular motion or rotational motion, angular velocity is not constant. Relation between angular and the tangential velocity, as I said before, v is equals to r times omega, omega is equals to v over r. The SI unit of v is meter per second. Let's see acceleration. First of all, acceleration is the rate of change of velocity. Objects traveling with rotational motion have 3 different types of acceleration. Look, rotate የሚያደርግ ከሆነ 3 different types of acceleration. One, centripetal acceleration, which is given by v square over r. Tangential acceleration, change in v over change in t. Angular velocity, omega final minus omega initial over t. Therefore, acceleration due to change in direction or the linear velocities, centripetal acceleration given by v square over r. Tangential acceleration
is this one, change in v over change in t. Angular acceleration ደግሞ ምንድነው ብለናል? Angular acceleration is omega final minus omega initial over t. What is the instantaneous angular acceleration? The instantaneous angular acceleration obtained by taking a very small time interval. Time interval ምክንያቱም long የሆነ መውሰድ ሳይሆን short ወይ ደግሞ very small time interval of angular velocity, which is limit as x approaches to 0 change in omega over change in t. The SI unit of angular acceleration is rad per second square, revolution per second square, and degree per second square. Often we use rad per second square በብዛት ይህንን የምንጠቀመው። Angular acceleration is constant if angular velocity is changing uniformly in magnitude. Angular acceleration constant የሚሆነው ምን ሲሆን ነው? Change in uniform magnitude ሲኖር ማለት ነው። So let's see the relationships. Relationship tangential v over t ነው። Omega alpha omega over t ነው። v is equals to omega times r ነው። ስለዚህ በv ቦታ ማንን omega times r ስለዚህ ክሪስ ክሮስ ባረግ omega tangential acceleration times t is equals to omega r, which is omega r is this one, omega acceleration times t over r, omega is equals to a ማለት ደግሞ tangential over r ማለት alpha ማለት ነው። ስለዚህ alpha ስንተካው ይሄን እናገኛለን። then alpha times tr, then finally የምናገኘው ምንድነው? angular acceleration is equals to tangential acceleration over r. easily ምን ብለናል ቅድም? በቀላሉ acceleration ማለት alpha ነው times r ብንልም በቀላሉ ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። total acceleration እንግዲህ አንድ ቦዲ ሮቴት ሲያደርግ አንደኛ ምን አለው? rotational አለው። ለዘም ከዚህ ጋር ተነስተን centripetal force አለ inward centripetal acceleration, then tangential acceleration ደግሞ አለ። therefore ቶታላችን ምንድነው የሚሆነው? ቶታሉ እነዚህ ማለት ነው የነዚህ ኮምፖነንቱ ሪዞልቭ ሳደርግ total acceleration is equals to this along x and y axis. ስለዚህ square root of centripetal acceleration and the tangential acceleration square, this is v square over r አርጌ እዚህ ደግሞ ፕላስ tangential v over t the whole square ብናደርግ ምንድነው የምናገኘው? ቶታሉን እናገኛለን። ይሄ centripetal acceleration ቦታ v square over r ብትተኩት በtangential ቦታ ደግሞ ይሄን ብንተካ ምን እናገኛለን? total acceleration እናገኛለን። ይሄ የሚሰራው when the body is rotating on the circular motion with constant angular rotational acceleration. Okay, motion with constant angular acceleration. Motion with constant angular acceleration alpha is constant if angular velocity changes. Alpha constant የሚሆነው ምን ሲሆን ነው? ይሄኛው change ሲሆን ማለት in magnitude uniformly ሲቀያየር ያው constant ነው። Therefore alpha is constant both in magnitude and direction of the constant angular acceleration. Equation of uniformly accelerated angular motion አምስቶቹን እዚህ ጋር አስቀምጫለሁ። እነዚህ ማለት ነው this is linearዎቹ ይሄ ነው። v average ማለት v final v initial plus v final over 2. ስለዚህ ወደዚህ ስንቀይር omega initial plus final over 2 ይሆናል። ከዚህ ጋር እንግዲህ ምንድነው የምትቀይሩት? accelerate distanceን ወደ ቴታ መቀየር፣ v ወደ ኦሜጋ መቀየር፣ a ወደ አልፋ መቀየር። ሌላ ምንም የሚያስጨንቃችሁ ነገር የለም እዚህ ጋር። ስለዚህ ኢኩዌሽኖቹን አምስቶቹን እዚህ ጋር ግን 1 2 3 4 5 6 7 ነው የተጠቀምኩት። then s ማለት ያው v average times t ነው። ያው ተንተነን ነው እንጂ ሌላ ምንም እንትን የለውም ማለት ነው። ኤግዛምፕሎችን ማየት እንጀምራለን። a car engine rotates at 3000 revolution per minute. one revolution ስንት ራድ ነው? 2 pi rad። ስለዚህ 300 ስንት ይሆናል? ክሪስ ክሮስ ብናደርግ እናገኘዋለን ማለት ነው። 6000 pi rad። ፓይ ደግሞ ይሄ ነው። ስለዚህ ስናባዛው then 300 revolution ማለት this times this ወደ ራድ ስንቀይር ይሄ ማለት ነው።
1 minute 60 ነው ስለዚህ ምንድነው የተጠየቅነው ቬሎሲቲ ስለሆነ this per ይሄ ኦቨር ይሄ ማለት 18840 ሲካፈል ለ60 ማስቀመጥ ማለት ነው which is 340 rad per second a car travel at a constant at 60 meter per second velocity ማለት the car wheel has a diameter of this diameter የሆነ radius half ማለት half ደግሞ 0.35 what is the angular velocity v is equals to omega times r ነው ስለዚህ over r ብታረጉ ኦሜጋውን ማግኘት ይቻላል ማለት ነው ስለዚህ ይሄን ስናካፍል የምናገኘው 45.7 rad per second question number 3 an automobile accelerates from 0 or from rest to 30 meter per second in 6 seconds the wheel has a diameter of this diameter of 0.4 meter what is the angular acceleration of each wheel angular acceleration ምንድነው a is alpha ስላል alpha times r ስለዚህ over r ማለት ነው ስለዚህ አክሰለሬሽኑን መጀመሪያ ማግኘት አለብኝ v over t በማድረግ ስለዚህ ከ30 ሲቀነስ 6 5 ይሆናል ስለዚህ ይሄን ደግሞ 0.2 ይሆናል ስለዚህ 0.5 ለ0.2 ማካፈል ማለት ነው 5 0.2 ተካፈሉ 25 rad per second square question number 4 question number 4 የተሰጠን በዚህ way the angular position of a wheel can be described by this one angle of theta ወይ ደግሞ angular displacement 4 plus 6t 8t plus 40 square rad determine the angular position and speed between these ይላል አሁን ኢንስታንቲኒየስ ብል ኢንስታንቲኒየሱ ሊሚቱን መፈለግ አለብኝ ነገር ግን የተጠየቁት ምንድነው በዚህና በዚህ ስላለ መጀመሪያ ምንድነው ማድረግ የሚችለው ይሄን ነገር ሰብስቲት ማድረግ ሰብስቲት ስታረጉ ለምሳሌ 2 0 ሰብስቲት ብታረጉ 8 times 0 0 4 times 0 0 ስለዚህ 4 ይቀራል ስለዚህ 4 ኢኒሺያሊ 4 2 ስናስገባ 2 ለምሳሌ 4 times 16 this is 60 32 32 plus 4 36 ማለት ነው therefore 36 minus 4 32 ነው ማለት ነው ምኑ determines the angular position ስላለ and the speed ስላለ ምንድነው የምናደርገው change in theta is equals to theta final minus theta initial ወደዚህኛው ጥያቄ ስንመጣ ግን ምንድነው የሚለው the angular position of a flywheel in a motor is given by this formula which is equals to 5 theta t is equals to 20 plus 5t plus 2t square right where t is in a second find the angular speed and angular acceleration at t is equals to 3 አሁን t specifically ተሰጥቷል this is instantaneous acceleration መስራት እንችላለን ማለት ነው therefore instantaneous acceleration ስንሰራ ደግሞ ምንድነው የምንጠቀመው ፎርሙላ ዴሪቬት ማድረግ እንችላለን ይሄኛውን እንግዲህ ዴሪቬሽን እንትን ለማድረግ አንዳንድ መጽሐፎችን አንብቡ ነገር ግን ዴሪቬት ሳረግ እኔ እዚህ ጋር ላሳያችሁ ቴታ ቴታ ቲ የተሰጠኝ ቴታ ቲ is equals to 20 plus okay 20 plus 5t plus 2t square 20 plus 5t plus 2t square then time 3 second ላይ ፈልጉ ነው ያለው ስለዚህ እሱኛው then 20 plus 5t plus 2t square and derivate ስናደርግ with respect to time ማለት ነው
with respect to time the derivative of ይሄኛው ማለት omega of instantaneous ማለት d theta by dt ማለት ነው derivative አደረገው d by dt of this function 2t square plus 5t plus 20 ማለት ነው ይሄን ስናደርግ 2t power ወደ ታች ሲወርድ 2 times 2 t the power of 2 minus 1 plus 5 the power ይሄ ፓወሩ 1 ነው ስለዚህ 5 times 1 1 t the power of 1 minus 1 plus constant number derivate ሲደረግ 0 ነው therefore this is 4 t 2 minus 1 2 ነው 1 ነው plus this is 0 therefore t the power of 0 ማለት 1 which is 5 ብቻ ይቀራል ማለት then at t is equals to ምን ብሏል 3 ላይ ፈልጉ ስላለ 4 times 3 plus 5 ባረግ 12 plus 5 which is equals to 17 rad per second ማለት ነው ስለዚህ ይሄ instantaneous velocity ነው ይሄኛው አንደኛ ሜትር ነው ሁለተኛው ሜትር ደግሞ ምንድነው ማድረግ የምንችለው omega is equals to theta at t plus change in t or change in t plus theta minus theta minus t over change in t ካደረኩኝ instantaneous acceleration አገኛለሁ ምን ማለት ነው ቴታ ተሰጥቶኛል እዚህ ጋር ለምሳሌ ይሄኛውን ብናይ ቴታ እዚህ ጋር ተሰጥቶኛል then theta t ያለበት ቦታ ላይ ምንድነው t plus change in t ነው ማድረገው ማለት ነው or change in t plus theta ማድረግም ትችላላችሁ ለምሳሌ የቱ ጋር ነው እዚህ ጋር አለ ይሄን ላስቀድመው ስለዚህ theta change in t plus t ማለት ምንድነው 5 into change in t plus t the whole square plus 5 into እዚህ ጋርም theta t ስላለ change in t plus t plus እዚህ ጋር 20 ያለ minus ኦኬ ኛው minus ስለሆነ ይሄን ልጨርሰው ይሄን ስኩዌር ባረገው change in t plus t ማለት change in t plus t times t square this is plus change in t times t ተደረገው እዚህ ጋር t change in t plus change in t square therefore change in t square plus 2t change in t plus t square ማለት ነው therefore እዚህ ጋር 5 በ5 ባባዛው 5 change in t square plus 5 times 2 10 t change in t plus 5 times t square 5 t square plus 5 times change in t 5 change in t plus 5 times t 5t plus 20 አሁን የሚመሳሰሉት እነማን ናቸው change in t እዚህ ጋር ስኩዌር ስለሆነ ምን ማድረግ አንችልም then rearrange ባረግ 5 change in t square plus 5t square plus ይሄኛው t change in t ነው ይሄ ደግሞ t ነው ይሄም እንደዛው ነው ስለዚህ 10 t change in t plus 5 change in t plus እዚህ ጋር 5t ያለ plus 20 ማለት ነው minus እዚህ ጋር change in t ማለት ራሱ ፋንክሽኑ ነው የሚወስደው 2t square minus 5t minus 20 ማለት ነው therefore ምጣፉታው ማናቸው 20 with 20 5t with 5t ኔጌቲቭ ስለሆነ 2t square 5t square እዚህ ጋር አለ ስለዚህ 3t square therefore change 5 change in t square plus 3t square plus 10t change in t plus
change in t ይመጣል over change in t ስለዚህ change in t and change in t ይጣፋል ይሄም change in t ይጣፋል ስለዚህ እዚህ ጋር ምንድነው የሚቀረኝ እዚህ ጋር ኦኬ እዚህ ጋር የሚቀረኝ change in t 5 change in t አንድ ይቀራል plus 3t square plus 10t plus ይሄኛው ይጣፋል ስለዚህ 5 as change in t approaches to ምን ብለናል as change in t approaches to 0 ሊሚቱ 0 ስለሚሆን this is vanish ያደርጋል 3t square plus 10t plus 5 10t plus 5 3 into 3 is the whole square plus 10 times 3 plus 5 9 27 plus 30 plus 5 okay እዚህ ጋር 57 maybe ማየት ይኖርብናል እዚህ ጋር ምንድነው ያደረግነው at time is equals to 3 ስላል here is ስቴፓችን ይሄ ነው then derivate አድርገን ተስንል ኦኬ ገና ስንጀምር እዚህ ጋር 2 ነበረ ሶሪ በጣም 2 ነበር ስለዚህ this is 2 ነው then እንደገና እንትን አድርገን ማባዛት አለብኝ ይሄኛው ምንድነው 2 ነው ስለዚህ 2 into 2 into t plus change in t square the whole square plus 5 into t plus change in t plus 20 minus ራሱን እንትን ስናደርገው 2t square minus 5t minus 20 ነው የሚሆነው ይሄኛው 2 into እንደገና ቼክ አድርጉት t square plus 4 ይመጣል ይሄኛው እንትን 2 ይመጣል ስለዚህ 2t change in t plus change in t square plus 5t 5 change in t plus 20 minus 2t square minus 5t 20 therefore 2t square plus 4 change in t plus 2 change in t square plus 5t 5 change in t plus 20 minus 2t square 5t plus minus 20 እነዚህ ከዚህ ጋር 2t ከ2t እዚህ ጋር ካለው ጋር ይጣፋል 5t ከዚህ 5t ጋር ይጣፋል then የሚቀረው መጨረሻ ላይ 4 እዚህ ጋር ማለት ነው 4 change t change in t plus 2 change in t square 5 change in t ይቀራል over change in t እኛው አንዱ ይጣፋል ይሄም ይጣፋል then እዚህ ጋር 4t plus 2 change in t plus 5 as change in t approaches to 0 እኛው vanish ያደርጋል 4t plus 5 is equals to 4 times 3 ተሰጥቶናል plus 5 12 plus 5 which is 17 ስለዚህ በዚህ ወይ ነው የሚሄደው ማለት ነው ኦኬ ስለዚህ 17 ይመጣል ይሄኛው በእናንተ የተመቻችሁ ሜትር መጠቀም ትችላላችሁ ይሄኛው ግን ዴሪቬቲቭ በደንብ ካልቻላችሁ ይሄኛው ሜትር መጠቀም ትችላላችሁ ኢንስታንቲኒየስ አክሰለሬሽንም ያው ተመሳሳይ ነው ኢንስታንቲኒየሱ መጀመሪያ ማን ነው ይሄን ዴሪቬቲቭ ያደረግነው ይሄን ነው 2t square plus 5t plus 20 ዴሪቬቲቭ ሲደረግ 4t plus 5 እንደገና ይሄ ዴሪቬቲቭ ሳደርግ ማንን ነው ማገኘው ቬሎሲቲውን ነው ማገኘው አንጉላር ቬሎሲቲ ነው ማገኘው ሰከንድ ዴሪቬቲቭ ሳደርግ አንጉላር አክሰለሬሽን ነው ማገኘው ስለዚህ ይሄ ፓወሩ 1 ነው
ስለዚህ ሲወርድ 4 times t the power of 1 minus 1 plus constant number 0 ስለዚህ 4 ይመጣል ማለት ነው አክሰለሬሽኑ 4 ይመጣል 4 rad per second square ማለት ነው question number 6 ተመሳሳይ ነው ይሄኛው የተሰጠን ምንድነው 5t square minus 6t along I minus 2t cube along j በራድ ነው የተሰጠው ቴታ angular velocity at t is equals to 1 እንደገና ደግሞ its average acceleration at t ለምሳሌ የመጀመሪያውን እንይ ከዛ angular acceleration 0.3 ላይ እንፈልጋለን ማለት ነው ይሄኛውን t angular acceleration ስላለ ሁለት ዴሪቬት ካረግን በኋላ ነው ስለዚህ የመጀመሪያው velocityውን ዴሪቬት ማድረግ አለብን ማለት ነው ኦኬ የተሰጠን ጥያቄ ምንድነው የሚለው omega t is equals to theta t is equals to 5t square minus 6t along I minus 2t cube along j then velocity ለማግኘት ዴሪቬት ማድረግ እችላለሁ ለምሳሌ omega is equals to d theta by dt ካደረኩትኝ d by dt of 5t square minus 6t along I minus 2t cube along j ማለት ነው with respect to t ከሆነ ይሄ ፓወር 2 ነው ይወርዳል ስለዚህ 10t minus 6 along I minus am ሲወርድ ፓወሩ 3 times 2 6t 3 minus 1 ስለዚህ along j ይሄኛው ምንድነው angular velocity ነው ማለት ነው አክሰለሬሽኑ ድጋሚ ይሄን ዴሪቬት ባረገው ፓወሩ 1 ነው ስለዚህ 10 along I 0 ስለሆነ ማለት ነው minus 6 times t 2 ስለሆነ 12 t along j ማለት ነው ስለዚህ የተሰጠኝን ታይም እዚህ ጋር ለምሳሌ 1 ሰከንድ ከሆነ 1 መተካት ነው therefore 10 times along I minus 12 times 1 along j ስለዚህ ምን ይሆናል 10i minus 12j ይሆናል ማለት ነው ይሄ አክሰለሬሽን ሌላኛው ሜተዱ ምንድነው ብለናል መተካት እንደቀድሞ አድርገን መስራት እንችላለን ስለዚህ የተሰጠኝ ምንድነው ታይም t1 ላይ ስለሆነ እዚህ ጋር መተካት ነው ኦሜጋ at t is equals to 1 ስንት ይሆናል እዚህ ጋር መተካት ነው 10 times 1 minus 6 along I minus 6 times 1 the whole square along j 10 minus 6 along I minus 6 along j 4i minus 6j ማለት 6j ይሄኛው አቲ ስፔሲፊካሊ ታይሙ ከተሰጠ ማለት ከዛ ውጪ ግን ጥያቄው ለምሳሌ ቢ ላይ ያለውን ብናይ ቢ ላይ ምንድነው ያለው ቢ at times equals to 1 and at times equals to 2 ስለዚህ 2 ላይ መፈለግ አለብኝ ማለት ነው ስለዚህ 2 ላይ ብፈልግ omega at t is equals to 2 ማለት 2 እዚህ ጋር በተካው 20 ነው 20 minus this 14 j 14 I ማለት ነው minus 2 በተካውንም to the power of 2 4 times this 24 ስለዚህ 24 ስንት ይሆናል ኔጌቲቭ 24j ማለት ነው 24j 14i minus 24j ማለት ነው then ይሄን ከዚህ በኋላ ምንድነው ማድረገው then the next step change in omega is equals to omega at t is equals to 2 minus omega at t is equals to 1 ማለት ነው which is equals to 40i minus 24j minus here is 4i minus 6j this is equals to 40i minus 24j 4i plus 6j this is equal to 80i minus this is 18 here 18 ይመጣል ለዚህ along j therefore 18 into I minus j ማለት ነው in what
in rad per second ማለት ለዚህ እናንተ የተመቻችሁ ሜትር በመጠቀም ዴሪቬት በማድረግ ወይ ደግሞ ሌላ እንትን በማድረግ ማግኘት ትችላላችሁ ማለት ነው። then መጀመሪያ ምንድነው ዴሪቬት አደረግን ይሄው እዚህ ጋር ዴሪቬት ሲደረግ 10t ይሆናል at is equals to this is equals to 4i minus 10j this is at time is equals to this then b ላይ አክሰለሬሽኑ ስላለ አክሰለሬሽን ዴሪቬት ማድረግ ትችላላችሁ ድጋሚ ዴሪቬት አድርጋችሁ ሰብስቲቲዩት ማድረግ ይቻላል ማለት ነው። then በሚቀጥለው ቪዲዮ ደግሞ ምንድነው ማድረገው የሮቴሽናል ዳይናሚክስ አብረን እናያለን ማለት ነው። ሮቴሽናል ዳይናሚክስ ኦፍ a rigid body kinematics there is no cause for the rotation of the body cause የለም ለምሳሌ ፎርስ ኮዝ መሆን አይችልም ካይናማቲክስ ከሆነ ዳይናሚክስ ላይ ግን ፎርስ ኮዝ ሊያደርግ ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ እሱ እንዴት እንደሆነ እናያለን በሚቀጥለው ቪዲዮ ማለት ነው። ቪዲዮ ከተመቻችሁ ሰብስክራይብ ላይክ ማድረግ እንዳትረሱ። በጣም ነው የማመሰግነው ባይ